Buri mwaka, gavumenti kurabira omu bitongore ebirikurwanirira eby'obuhangwa, amadiini, amashomero hamwe n'abandi abu kirikukwataho nibagiraho eshaaha emwe y'okukora eby'okurinda eby'obuhangwa erikumanywa nka Earth Hour. Omwaka ogu, Earth Hour ekoreirwe omuri Mbarara kandi eyebembeirwe ab'ekitongore kya World Wide Fund for Nature, WWF, Kandi aba babandize n'okutambura kwetooroora omu rurembo rwa Mbarara na bwanyima baayonja aha mugyera gwa Rwizi. So abaire obwire obwingi eka eri shut down bakaba bagi celebratinga na putting off lights in buildings baihaho lights kwenda ngu buri omwe weena amanye ngu environment eriho kandi neyenda okukuumwa. Tugumizamu nitureeba kandi nabwe hariho abantu bakugumizamu nibashiisha omugyera. Harimu abakutimbamu omushenyi. Mbwenu amaani twine kandi kugata aha ku enforcinga ekiragiro. Bishop w'obureeberezi bwa Ankole Right Rev Associate Professor Fred Sheldon Mwesigwa niwe ayebembeire omukoro ogu. Kwonka kandi omuntu wa buriijo iwe orikuganyurwamu niiwe oshemereire kufayo munonga munonga munonga. N'ahabw'ekyo nyowe ebitongore bihikire bikore omurimo gwabyo kwonka kandi iwe omuntu ebitongore na byaba bitakozire niiwe oshemereire kwerwanaho. Charity begins at home and that's why we have gone into schools and learning institutions to inspire the young people so that the young people can bring to life a generation that has a positive mindset, that is environmentally conscious, that is thinking sustainability. Okurugiirira ahari Bishop Sheldon, n'obujunaanizibwa bwa buri muntu weena okurinda eby'obuhangwa. Ahabw'okuba abantu baingi tibakukimanya bambe, abamwe tibashomire ati nooza kuba bureminga ekintu eki batakumanya. Kwonka ku bakutunga omugisha nabo bashomesibwa nibaza kwija nibakimanya. N'ahabw'ekyo gavumenti eyongyeremu amaani. Abeebembezi mwena tukwataganise hamwe turwanise abo boona abarikushiisha omugyera. Abamwe bombekire za toyireti nibaigurira ebi barikwigurira obubi bwona bweshuka omu maizi. Ekiro eki kikatandikwaho ekitongore kya World Wide Fund for Nature, WWF, omu ihanga rya Australia aha biro 31 by'okwezi kwa kashatu omu mwaka gw'enkumi ibiri na mushanju kandi kikatandika n'ekigyendererwa ky'okwongyera amaani omu muranga gw'okurinda eby'obuhangwa okwetooroora ensi yoona. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.